Mari sibenaken kebaktian minggunta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin online wari Minggu tanggal 17 bulan 5 2020, i sektor 1, rumah Bapak Rukun Meliala, si pulung 19 kalak, kolektena 50.000. Kebaktin Minggu i rumah Pertua Mandela Purba, si pulung 19 kalak, kolektena 44.000. Kebaktin Minggu i rumah Diaken Nande Ando Beru Surbakti, si pulung telu kalak, kolektena 20.000. Kebaktin Minggu rumah Nande Handa, si pulung dua kalak. Kebaktin Minggu sektor 2, i rumah Pertua Bapak Ani Guru Singa, si pulung dua kalak, kolektena 20.000. Enda momo i bas minggu enda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mbabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia. Kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga, amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sabap Yesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 221. bagin si pemena kari ras peduaken seh peteluken, ibabai song leader ras organista. I bas gelar Dibata, Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia, tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahi kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 17 ayat 1. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia arah kitab ende-endenta nomor 279, siendeken kari ayat si pemena, si peduaken ras si peempatken, ibabai song leader ras organista. kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenndu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sebab kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku, e maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku, peridi min aku, maka masap kejahatenku. Urasi min aku, maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemin dosa man Dibata, arah ende-endenta. Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken, ibabai song leader ras organista. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 374, siendeken kari ayat 1 seh ku peteluken, ibabai song leader ras organista. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagen si pemena. Sibuka kerina pustangkanta. Sinibuat i bas Masmur 27, ayatna kari ayat 7 seh kari 14. Iogeken kami jenda nari, radu ras kita ndengkehkenca. Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda katana. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sebab Kam kap penampatku. Ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, Tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Si barem kata Dibata, ketuahen kalak si mbegiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope denga kita megiken kerna kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ikataken kami melala bujur, Tuhan. I bas wari Minggu enda banci denga kami kebaktin, Tuhan. Maka Tuhan, kentisik nari ibegiken kami kerna firman-Ndu, Tuhan. Maka Kamlah si mereken konsentrasi si tuhu-tuhu, si penuh man kami. Segelah banci iangka kami, ras pe Tuhan banci enda ilakoken kami man kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa, kemahenNdu si mbabai kebaktin enda, la lit gegeh ras kuasa i bas ia, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan, maka Dibata si mengasup ia, si mereken kepentaren man bana. Segelah kata si endeskenna, Tuhan, e tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Enem pertoton persembahen kami, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap kerina megiken kerna kataNdu. Reh kami, Tuhan, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Si jadi renungenta i bas wari Minggu enda, si nibuat i bas Matius 20, ayatna kari ayat 29 seh kari 34. Siperateken kerina pustakanta, radu ras kita ngogekenca. Matius 20 ayat 29 seh 34, bagenda katana. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah. Jenari ikutkenna Jesus. Si barem kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu. Ya, mejuah-juah man kam lebe sektor sada. Apai sorandu? La begi me. Ya. E maka sektor dua. Apai sorandu? E maka kam ka sektor telu. E ban sorandu. E maka mejuah-juah ka man bandu sektor empat. Ya, jojohen banta kerina me bage. Kekelengen Tuhan, i bas erpagi-pagi enda, wari Minggu enda, erkebaktin ka kita secara online. Bage me lebe ari. Tapi tek kita enda la engkurangi kerna kekelengen Tuhan man banta. Seh temata i bas wari enda, emkap erlebuh man Tuhan. Sekalenda iajari kita, kuga kita erlebuh man Tuhan. Erlebuh ningen enda labo harus deh kam kiam kam ku simpang, tah kiam kam ku rumahndu. Ola kai, ola kai, la bage. Erlebuh ningen enda di dalam hati yang paling dalam. Erlebuh man Tuhan adalah pribadi lepas pribadi, turang senina. Kam ngenca metehsa, kam ngerana ras Tuhan tah lang. E maka sekalenda sibahas, kerna uga nge enda erlebuh man Tuhan. Ise pe kita, manusia si nggeluh i doni enda, la kita pulah i bas perbeben kegeluhen. Perbeben kegeluhen e banci kitik ntah mbelin, tergantung uga kita ngenehkenca. Adi alu make kacamata doni enda, la kita ngasup ngalaken perbeben e, tapi adi alu kacamata kiniteken, maka ngasup kita janah reh dewasana kinitekenta ngalaken perbeben si nihadapi kita. Jadi, i bas perbeben ningen enda dekam, kuakap adi perbeben paksa gundari enda enggo me siangka. Banci akapndu, dari awal tahun kita pribadi lepas pribadi ningen enggo lit sura-suranta gelahna untuk maju. Me bage. Adi kami secara pribadi, awal tahun enggo melala sura-sura kami. Tapi tuhu-tuhu kerina sura-suranta la banci ateta sibahan. E maka akapndu mulai bulan 3 ntah bulan 2, ai banci denga kita erlakon. Tapi dungna mulihi ku bulan 4, ai enggo stop pemerintah kerina. Lanai kita banci erlakon. Adi la lit kalak erlakon, kelawas gia ma, la lit si mesansa. Sere gia da kam enggo ka bagi si kurang ka distribusina. Banci akapndu sada wari ndai enggo sipikir-pikirken, katakenlah 10 kantong plastik ban sada wari, kali 300, kali 35.000, bage, 350.000 sada wari sekali gaji atendu. Em lang. Dekam situhuna, talu sura-sura ban pengindo. Kapenda. Ula ka kari bagi kuan-kuan kalak Karo. Seh sura-sura, turah si nanggel. Seh sura-sura, ape kala seh. Jadi, enda me lebe si pemena, perbeben si hadapi kita, situhuna adi sipake kacamata doni ningen enda, kacamata doni ningen enda, senina ras turang ai logika. Logika manusia berpikir bahwa satu tambah satu sama dengan dua. Ya. Tapi adi kacamata kiniteken, banci sada tambah sada sama dengan sada. Atau sada tambah sada sama dengan telu. Uga carana maka banci kita ndatken kacamata kiniteken. Jadi, i bas ogenta minggu enda, enda lit sekalak sada contoh. Uga nge enda banci ndatken kacamata kiniteken. Enda sekalak situhuna ia orang yang tidak terpikirkan secara logika manusia, Ia sekalak jelma si la terpikirken kalak maka banci ia enggo jadi raja. Reh ka ndu Nabi Samuel. Ya, apai nge anakndu enda, nina man Bapa Daud. Si enda nina tuduhken Bapa Daud si galangna, si meganjangna, si tegapna. Lang nina Samuel. Tuduhkenna ka anakna si deban. Nehi nina ka Samuel. Tuduhkenna ka si deban. No, nina ka Samuel. E maka si terakhir kal sungkun nina, "Apa lit denga kin anakndu sada nari?" nina. "Ai lit. Ai bas mbal baliar makan," nina. "Tau dilo," nina mis Samuel. Ih, orang tuana pe mikin. Gualah maka sikitikna pilihina tena me bage. Adi secara logika manusia me bage. Ih, gua kin Nabi Samuel enda. Ningen jadi raja, ningen jadi orang pilihen kalak ermakan, nina. Dungna dilona Daud, "Weh, enda mia." Jadi, kacamata kiniteken, maka Allah berbuat sesuatu yang tidak pernah kita pikirkan. Termasuk Daud. Daud enda dungna ia jadi raja, sieteh kerina maka ia jadi raja. Tapi jadi persoalan kal, nande bapana pe ras teman-temanna nadingken ia. Adi kita secara pribadi, kuakap adi tadingken nandeta ras tadingken bapata kita, kuakap bagi lagu Anta Prima. Getem kaca ndabuh ku batu, tapi getepen denga pusuhku. Em perbeben si inanami Daud. Tapi Daud tetap erlebuh man Tuhan. Tuhan ngenca penalemenku. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man bandu. Mekuah min atendu ningen aloi min aku. Pernah ka nge kita i bas perbebenta, kuakap wari endalah kataken, ertoto kita man Tuhan, mekuah min atendu man bangku, Tuhan. Sangana kal gundari la lako bulung, nindu. Sap bagenda nge enda si terjadi i bas ogenta ras pe khotbahta. Daud tetap erlebuh man Tuhan. Bicara kai pe si terjadi bas kegeluhenna, tapi tetap Daud erpengendes man Tuhan. Sinen lebe 1 Korinti 10 ayat 13. 1 Korinti 10 ayat 13 bagenda nina, "Kerina percuban si reh man bandu, e bali nge biakna ras percuban si biasa, si seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegehNa man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah." Tuhan tidak pernah memberikan percobaan yang tidak sanggup kita untuk melewatinya. Enda bas 1 Korinti 10 ayat 13. Teh kaming. Teh kaming maka nimai-nimai kita kerna sembako, me bage. Ndigan nailah sekali rehna sembako ndai atendu. La reh-reh. Uga me akapndu ya, adi la reh-reh. Menyerah kam. Maka tetaplah ingat, ya, kalak si la erdahin la ibere man. Adi memang tuhu-tuhu kam la ibereken kalak, ntah pe la ibereken pemerintah kam kerna bantun-bantun enda, ntah sembako enda, ban usahandu. Yakinlah kam, maka ketika kita selalu berpedoman kepada Tuhan, rusur kita erpengendes man Tuhan, yakin kita, maka kerina dahinta pasti ipasu-pasu Dibata. Ula kam mbiar, perik-perik pe si la nuan man kerina. Ya, e maka sinen ka Jeremia 29 ayat 12. Jeremia 29:12 bagenda nina, "I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam." Uga bagenda, contohna bagenda. Lit ilustrasi, ku rumah sekalak, ku rumahlah kita, ku rumah kalaklah kita ertamu. E maka lit biangna, lit je waluh biangna. Si pasti mbiar kita. Enggo pasti, aku pe mbiar ngenen biang. Ape ka biangna la ngereng. Nina saja, aku mbiar e. La ngadi ngereng ia, banci denga aku la mbiar. E maka lit waluh biangna. E maka ku bas rumahna ateta, lit ateta penting kal keperlunta. Uga si ban carana maka banci kita ku bas. Biang e mberlang kerna matana, tajam. Ku datas kerna biberna. Oh, nina. Uga akapndu carana maka banci kita ku bas. Adi benterndu banci ayakna mis Kamis, jamin e. Aku dekem ilustrasi si e arus setuhuna, akapndu kari enda setuhuna ilustrasi main-main. Tapi enda tuhu-tuhu nge enda banci jadi peningkatan iman kita. Adina merawa biangna, ku bas ateta, si dilo, ise si dilo? Tuanna. Adi tuanna me la pang ia ngkaratsa. Oi, biangndu e si anu ningen. Ai, mari, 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 nina mis. Ku bas kita. Biangna, ih, anak e, biangna ndai enggo segat atena e mekin. Ih, anak e, telap anak e sekelende atena me. Ya. Si dahi tuanna, tuan biang ndai si dahi. Kerna ilustrasi si e, kuakap enggo paham kami. Adina melala perbeben i bas doni enda, melala kataken biang si atena nggarat kita. Harus idilo tuanna, ise kin tuan si mada doni enda. I je erlebuh kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Enda lang, enggo pe lit je biang lalap kam ku bas, ya karatnalah. Ya. Ertoto, janah Kualoi kam. Penting kal e, garis bawahi e, sede. Ertoto, janah Kualoi kam. E maka senina ras turang, ula mbiar-mbiar ertoto, janah pe ula terlalu takut untuk berdoa. Jadi berdoa ningen enda salah sada cara kita erlebuh man Tuhan. Sangana medem e pe banci kita ertoto, medak kita pagi-pagi pe ertoto kita. Ja pe situhuna banci kita ertoto, yang penting niat bas pusuhta nari. Pasti ialoi Dibata. Dekam luar biasa kal ayat enda. Jeremia 29 ayat 12 e. Ugalah nindu pe aloi Dibata, adi labo pernah kam ertoto. E maka man bandu kerina, mulai sektor 1 ngasa sektor 4, bagikenndu kerna khotbah kami enda jenda nari, aku terus terang, aku khotbah labo hanya dekam gelah meriah akapndu, labo hanya gelah enak saja telingandu lang, tapi setuhuna khotbah yang berkualitas adalah khotbah yang mengubahkan diri. Adina biasa-biasa saja kam kegeluhenndu dung kam begiken khotbah, latih kok jenda ngeranai, sia-sia kami jenda khotbah. Makana i bas perbeben si nanami kita, bulung pe la lako, kelas pe la lancar, sere pe la lako, kerina segala macam kurang lancarna. Maka bas paksana, enda gundari paksana kita la erngadi-ngadi erlebuh man Tuhan. Sabap biasana, adi kalak si ngenanami kiniseran, erbuena ertoto. E kal gia saatna. E makana lit ka ilustrasi sada nari. Uga nge enda kita tuhu-tuhu banci aloi Dibata, ras pe uga carana makana tuhu-tuhu Dibata banci nematken tanna ku takalta. Cerita kerna si Musa erperang ras bangsa Amalek. Dekam idahna ndai, mulai pagi-pagi nari dekam erperang, angkat Musa tanna, angkat Musa tanna, nggeser ka bangsa Amalek. Ban enggo latih kapna ntah ngalah kikikna, me bage. Si pasti ngalah kakna. Logikana bage, si pasti ngalah kakna. Nusur ka tanna, mulih ka nyerang ka bangsa Amalek. Reh me Harun ras si Hur, ia enda lo kari tertahan atena. Musa lo terpersini, lo kari banna kari sekalak, maka tatanglah tanna e tah Hur. Si tatanglah tan abang ahi kau, nina. Bagem. Tatangna, tatang Harun ras Hur tan Musa. Asa ben, asa ben e maka kemenangen ilakoken bangsa Israel, datken bangsa Israel. Dekam. Ndada ku Tuhan, e maka ula lupa kita ndada ku Tuhan, gelah menang kita. Ya, ertoto kita maka situhuna, i bas wari enda pe, ya, tuhu-tuhu min banci virus corona pulah kin bas kita nari. Sada wari enda kuakap baca kami ndai berita, hari Kamis sendah, hari Kamis sendah, lit hampir 973 kalak si terpapar virus corona. Kam adi ukur-ukuri, mbiar, janah sada nari, pesanku man bandu kerina, jangan terlalu mendramatisasi sosial media, ai penting man bandu anak-anak muda. Ula terlalu melebih-lebihken berita. Erbanca orang tua tapi si ngidah-ngidah mbiar. E maka man kita pe orang tua, kerina berita-berita si bas sosial media, langa tentu ah kebenarenna. E maka lapalah kita mbiarsa. Ketakutan kita adalah bumerang bagi kita. E makana situhuna, adi mbaca sinen sosial media, ula palah kita mbiarsa. Adi beritana kai pe lit. Nina ndai sada wari enda, Berastagi supermarket lit ka terpapar karyawanna sada. Lit ka ndai kubaca, kepeken hoak. Dekam, aku piga-piga ndai nina, "Iya, ada, oh, karyawan supermarket Berastagi terpapar virus corona, katanya dia terempet, mati," nina. Jadi, enggo ka kita tek. Padahal lit ka ndai beritana, itu karyawan di Berastagi supermarket itu hoaknya itu, ih, sakit biasanya itu naga. Jadi, penting kal man banta, man anak si nguda-nguda, kam kerina Permata ras orang tua, ya, penting kal masalah sini. Ula terlalu fokus kal kam sosial media, dalani saja kegeluhenndu. Dalani dalanndu, adi kai kin dahinndu, dahiken. Ula terlalu fokus, lalap dahinndu ngenca, dungna mbiar kam. E maka senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda minggu Exaudi. Bengket kita minggu dung nakihna Tuhan ku surga. E maka, i bas peringeti Tuhan Yesus nangkih ku surga e, tuhu-tuhu labo itadingken Tuhan kita melumang. E penting kal man banta kerina. Adi erlebuh kita man Tuhan, tetap nge idengkehkenNa. Pingko-pingkota alu dem kesabaren ibegiken kita. Kerina kita manusia, la lit sekatan ise pe si sembah kita selain Tuhanta Yesus Kristus. Ai penting kal si inget. Adi pemerintahta, mon-mon PSBB naka, mon buka. Ence, deba, wilayah si deban, la pe anjurkenna lockdown, enggo ka lockdown. Baik pe kena bantun-bantun kena enggo ersental kena bagi benang kusut. E makana situhuna, senina ras turang, ise pe la banci nampati kita selain kita ras Tuhan. E makana ula terlalu kam berpedoman kepada orang lain, ula terlalu kam berpedoman kepada masyarakat si deban, ula terlalu kam berpedoman kepada pemerintah atau si debanna. Tapi tuhu-tuhulah, enda saatna kita kerinana erlebuh man Tuhan i bas perbebenta, i bas gundari enda. Kami pe kerina runggun GBKP Rumah Bacang, kam si mbegi-begi khotbah online enda, ja pe kam ringan, ntah runggun si deban kam, ntah pe gereja si deban. Ertoto kami kerina, kami runggun GBKP Rumah Bacang, ertoto maka kam kerina tetap ijaga Dibata i bas kegeluhenndu, ras pe i bas pendahinndu pe kerina banci tuhu-tuhu enda ipakekenndu jadi sira ras terang i bas kegeluhenndu, guna nampati teman-temanta manusia. Enda me si banci ipeseh kami, turang ras senina, maka kata enda tuhu-tuhu banci jadi pergegeh man banta i bas situasi si bagenda rupana. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kerna kata si enggo belaskenndu man kami. Bapa, tuhu-tuhu kami rindu akan Roh Kudus hadir di dalam kehidupan kami. Tuhu-tuhu kami metedeh, Tuhan. Metedeh kami nandangi Kam. E maka kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, erlebuh kami man baNdu. Segelah kai pe kerina perbeben kami, kerina penakit kami, kerina kesusahen kami, Kam Tuhan si menekenca, Kam Tuhan si nampatisa. Bagi dua kalak si pentang, Tuhan, erpengidah ia dungna mulihi. Em harapen kami, Tuhan, em pemindon kami. Reh kami, Tuhan, i bas AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Seh kita i bas pengakun kiniteken, siaguken dage kinitekenta i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkuah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita i bas persembahen. Seh me paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda e me: O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Iher kita pepulung persembahen, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, siendeken kari ayat si pemena saja, si ibabai song leader ras organista. Ertoto kita i bas pertoton persembahen ras sapatta. Mari sipesikap ukurta, ras kita kerina ertoto, ertoto kita. O Bapa kami, si perlias dingen si ngkelengi kami. Tuhan, mekuah min atendu kempak kami. Erlebuh kami man bandu, Tuhan. I bas kerina kekoten daging kula kami. I bas kerina salah dosa, ras kelepaken si nibahan kami. Tuhan, tuhu-tuhu kami enggo salah. Tuhu-tuhu kami enggo erdosa. Bapa, erlebuh kami man baNdu, Tuhan. Mekuah min ateNdu man kami, Tuhan. SasapkenNdu kami i bas dosa-dosa kami nari. SampatiNdu kami i bas perbeben kegeluhen kami. IetehNdu, Tuhan, maka kami enda kudin taneh nge ngenca. Tapi Tuhan Dibata kami, Pencipta kami, si enggo mereken kekelengen man kami segelang-gelang geluh kami. Bapa, ertoto kami i bas rumahNdu si badia nari, Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, man kerina perpulungen kami. Mulai sektor 1, sektor 2, sektor 3, sektor 4, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras pe pengurus lembaga si debanna, Tuhan, ras pe kerina serayan Tuhan si lit i bas runggun rumah bajang enda. Bapa, Kam si mereken kerina man bana gegeh, kuasa, kesah, kepentaren Roh Kudus, Tuhan, gelah ngasup kal ia ndalani kegeluhen enda, la ia mbiar, Tuhan, maka tetap igejapkenna keleng ate Dibata seh man bana. Bapa, Kam si masu-masu kerina pendahinna, Kam si masu-masu kerina kesehatenna, Tuhan. Pedauh ia kerina i bas segala pinakit-pinakit, i bas segala virus-virus, Tuhan, si atena ndeheri kami. Bapa, la lit sekatan ise pe kami mindo penampat, Tuhan, adi la mindo penampat man baNdu. E maka sampatiNdu kami kerina, Tuhan. Bapa, serayanNdu i bas runggun rumah bajang enda, Tuhan. Bapa, amin gia bagenda kondisi kami kerina, Tuhan. Tapi idahNdu maka kami kerina labo sinik, Tuhan. Kami kerina tetap berusaha guna mereken nehken kataNdu. Amin bage gia kondisina, Tuhan. E maka lah kebaktin live streaming enda, Tuhan. Arah enda gia banci kami sehken kami kata Dibata, renungen man teman-teman kami si megiken kerna kata enda, Tuhan. Maka pasu-pasuNdu ia, Tuhan, serayan Tuhan enda. Pasu-pasuNdu ia, mekuah min ateNdu ngenen ia. Kam si mereken kesehaten si luar biasa man bana, si mereken tuhu-tuhu, Tuhan, damai sejahtera man bana. Amin lit gia persoalenna, Tuhan, amin lit gia perbebenna. Tapi tek kami, Tuhan, perbeben e labo gegehen asa kuasa-kuasa si deban. Tek kami, Tuhan, maka kami pe atas berkat bantuanNdu, Tuhan, ngasup kami ndalanisa. Bapa, pasu-pasuNdu kerina i bas pendahinna, kai kal gia pendahinna, Tuhan. Tapi enda jadi si luar berkat-berkat yang luar biasa man bana, gelah arah kerina pendahinna, Tuhan, tuhu-tuhu Dibata erkuasa, Dibata erdahin i bas keluargana. Pasu-pasuNdu, Tuhan, i bas kerina usaha kerina, Tuhan. Anak-anak tengah jabu, Nora Naras, ras pe keluarga si ndeher, ras pe si ndauh. Kam si masu-masusa kerina, Tuhan. Maka endesken kami kerina, Tuhan, kegeluhen serayanNdu enda i bas tanNdu si melias saja. Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, kerna negara kami enda. Maka, Tuhan, tek kami, maka pemerintah kami enda perwakilen Dibata. Tapi kerina sede, Tuhan, kerina kesalahenna, kerina salah lepakna, Tuhan, Kam si pekenasa. Bicara kai kal pe keputusen si nibahanna, Tuhan, si la sesuai, si la tuhu-tuhu erdampak man kami kerina masyarakat enda, Tuhan, sampatiNdu ia. Maka gelah banci, Tuhan, bereken nge pelayanan terbaik man kerina rakyat enda, Tuhan. Maka tek kami, Kam si erdahin i bas pemerintah kami Indonesia enda, Tuhan. Bapa, ertoto pe kami, Tuhan, kerina tetap setia kami nandangi Kam. I bas kerina perbeben kegeluhen kami, i bas situasi kondisi si nalami kami, Tuhan, kami tetap setia. Setia kami i bas kerina pertoton kami, setia kami, Tuhan, ngelebuh man baNdu. Maka, Tuhan, ertoto pe kami Man teman-teman kami si sakit, si lit i bas keadaan sakit, Tuhan, ras pe si pemulihen i bas sakitna. Tuhan, bicara la pe kami denga banci reh ku rumahna, Tuhan. Tapi tek kami, Kam si njamah daging kulana, si pelawes penakit i bas daging kulana nari, Tuhan. Pasu-pasundu tambar si nipanna, pasu-pasundu kerina si njaga si ngerawat ia. Gelahna Tuhan meriah ukurna, damai sejahtera si kerajangenna. E maka Tuhan, enggo pepulung kami kerna persembahen kami. Ise nge kami enda, Tuhan, maka banci pepulung kami. Bapa, Kam si masu-masu kerina persembahen si kitik enda, Tuhan. Gelah jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena ate Tuhan. Janah banci enda, Tuhan, belangken beritandu si meriah man kami kerina, terkhusus kami runggun GBKP Ruah Macang enda, Tuhan. Bapa, endam pertoton pengendesken kami, Tuhan. E maka endesken kami kerina kegeluhen kami ku tanNdu si melias. Maka sampatindu min kami, mekuah min atendu kempak kami. Endam kami kerina anak Tuhan, ertoto ras erpengendes man bandu. I bas Tuhan kami, Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kita sisada i doni enda. Nggit nge kam encikep padan Dibata, dingen makekenca jadi gegehta i bas kegeluhenta? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipetuguhi dage perpadanta man Dibata, arah Ende-enden nomor 331, siendeken kari ayat 1, 2 ras 3, ibabai song leader ras organista. Ertoto kita bagi nina si niajari Tuhan man murid-muridNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketlah ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, tetapkenlah ukurta ndalanken pedah Dibata si enggo sibegiken, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen Tuhan. Kami runggun gereja, i bas kebaktin Minggu Exaudi enda, enda me kami si ertugas. E maka erpengarapen kami arah kebaktin online si bahan i tengah-tengah runggun enda tetaplah iikutindu setiap minggu. Gelahna alu bage tetap megegeh kita. Bage pe erpengarapen kami i bas kebaktin perapekan doa. Teruslah ilakokenndu i tengah jabundu sekalak-sekalak pekan doa masing-masing i bas jabunta. E maka ning kami sekali nari, bujur mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu, selamat wari Minggu. Salom man banta kerina kekelengen Tuhan.